Bonswar. Nou konmans bilten nouvel avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Dan bilten tanto, Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, i dir ki depi semenn pase, tou travay konstriksyon lo Assomption in arete apre ki en stop notice ti ganny enpoze lo proze lotel lo sa zil. Lo Praslin, Lasosyasyon Fermye i partisip dan en sesyon travay pour diskit lo lenplimantasyon en nouvo proze pour asir prodiksyon menm pandan letan lasesres. Fondasyon Makarios i fer donasyon tyek ek liv avek Minister Ledikasyon. Sa ti bann gran tit, annou pas toudswit lo detay sa bilten. Sosyete Konservasyon Zil, ICS, in akey lanons ki gouvernman in fer konmkwa i met en stop notice lo proze lotel ki pe konstri lo Assomption. Sa lanons ti fer pandan premye diskour Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, devan Lasanble Nasyonal Vandredi pase, le 14 Novanm. ICS i dir ki i annan plizyer kondisyon ki letid lenpak lanvironnman, EIA, i ti'n etabli pour konstriksyon sa lotel lo Assomption, me ki pa pe ganny respekte. Parmi bann kondisyon ki dan letid lenpak lanvironnman, EIA, ki Direkter pour Konservasyon ek Lasyans kot Sosyete Konservasyon Zil, ICS, Gregory Burke, i dir pa pe ganny respekte, se nesesite pour annan en zofisye pour sirvey bann mezir biosekirite lo sa zil. Msye Burke in presize ki perspektiv ICS i baze lo portre ki ti annan dan lapres swivan vizit medya Assomption 2 mwan pase an Septanm. Ti annan biodiversity assessment, sa ti enn bann kondisyon ki ti ganny mete dan EIA, ESIA, osi dan notice of acceptance, ki ti sipoze konmanse, e nou, nou okouran ki pa sa zanmen ganny fer. Orizinalman, nou ki ti pe al fer sa, alor nou ti'n anploy dimoun pour fer sa, be apre, ler nou pa ti ganny, SIF ti take over rol lo zil, nou konnen ki ti napa sa bann zofisye an plas pour en bon pe letan. La mon krwar i annan en zofisye lo zil, en environmental officer, me mon krwar i ankor annan en biosecurity officer ki pa ankor an plas. Ti annan serten bann regilasyon, parey nou ti dir ki site clearing ti bezwen ganny fer ek lanmer, serten mezir parey ground penetrating radar pour asire ki ou pa pe kouver tou bann kavern lo zil. Nou, nou remarke dan bann foto ki nou war, akoz nou pa ankor ganny sans aktyelman al lo zil depi ki nou'n fini fer EIA. Me nou war dan bann portre ki, par egzanp, ler press ti fer zot vizit, ou war ki annan en bon pe backfilling ki'n ganny fer, bann zafer ki nou, nou ti dir ki i pa sipoze pour fer akoz i pou ranpli bann trou osi pour redwir labita. Alor sa i bann zafer ki nou, nou okouran, i kapab annan plis, be sa i nou kapab war pour le moman ek bann portre ou lenformasyon ki nou'n gannyen. Se ICS ki ti fer EIA pour sa proze lotel lo Assomption, me apre se Fondasyon Zil Sesel, SIF, ki ti ganny sa responsabilite pour asire ki EIA i ganny enplimante an kolaborasyon avek IDC, minister responsab pour lanvironnman e sa devloper. Msye Burke in alors akey sa desizyon nouvo gouvernman pour met en stop notice pour sa proze lotel. Me kote ICS ti ete tou sa letan ki prezan ki zot vin voice konsern an term non-compliance avek EIA? Akoz la? ICS in sey adres nou bann konsern en ta fwa, nou'n ekri kot minis, nou'n ekri kot gouvernman direkteman, nou'n fer bann diskisyon ek Friends of Aldabra, ler zot ti pe fer zot campaign pour met nou pwen devan, nou'n koze ek various dimoun dan lepase pour dir ki nou, nou stand by nou EIA, ki EIA pa pe ganny respected. Zot in al kot SIF avek sa bann konsern? Nou'n koze ek SIF, nou'n koze ek en ta dimoun. E ki reaksyon SIF? Be SIF in dir nou zot pe address sa bann issues, ti annan en MOU ki pe ganny sign, nou tande MOU ti ganny sign en pe letan pase, but to our knowledge, nou pa konnen si annan lekel bann dimoun ki ganny met an plas pour fer sa bann biodiversity assessment, bann zafer koumsa. E lanvironnman, ki son reaksyon? Lanvironnman, nou'n ganny bann reaksyon pour dir nou ki zot pe al fer bann vizit, ou bann planning pe al fer pour investigate, be nou pa'n zanmen fer parti sa bann vizit pour investigate nou menm. E zot in demande ki rezilta sa bann lanket avek lanvironnman? Nou ti anvoye, nou pa'n ganny bann larepons, nou ti anvoye plizyer fwa bann email, kot nou'n anvoye kot plizyer minis, kot menm higher up, pour sey demande si nou kapab annan en diskisyon ek nou pour nou konnen where nou stand e kote sityasyon i stand, me nou pa'n zanmen ganny en larepons. Akoz i annan bokou dimoun ki kestyonn vre motivasyon ICS pour fer sa deklarasyon la. Akoz ICS, li ki'n fer EIA, bokou dimoun ti kont ICS ki fer sa EIA akoz son konfli lentere avek IDC, desizyon in ganny pran pour met SIF lo zil plito ki ICS. E dimoun pe demande si vreman ICS pe fer sa akoz in perdi en serten finansman atraver Assomption, e la i pe kritik louvraz ki SIF, akoz la ki SIF ki gardyen zil an term lanvironnman. Ou konnen, SIF son rol i diferan ki ICS. ICS depi 2001 i egziste, depi 2004 i pe konmans bann relasyon kot i travay ek bann lotel, kot i annan bann devlopman. I pa'n zanmen aktyelman the lead lo bann EIA, be tou bann EIA ki'n ganny fer lo bann zil, ICS in touzour la konman advisor. E ziska ozordi nou ankor lo bann zil pe advise bann devlopman ki mannyer pour fer bann zafer. E zafer ki nou annan eksperyans fer, i pa fasil. Ou ganny en ta pushback parler. SIF i pa'n zanmen fer sa travay, i pa en zafer ki dan son background. Alor wi, nou annan en pe konsern ki petet zot napa sa leksperyans pour fer. Nou, nou pa'n zanmen anvi ki SIF i ganny pouse lo zil. Depi konmansman, dan EIA, dan scoping report, nou dir nou ti a kontan war SIF in charge of the biosecurity aspects, specifically tied to Aldabra lo zil. Nou, nou bann premye plan, nou ti propoz sa. SIF ti dir nou touzour ki zot pa ti enterese akoz zot ti kont sa devlopman. Apre ler EIA in ganny accepted, notice of acceptance in gannyen, evantyelman nou, nou nepli annan en rol, e ki SIF in vini. Be parey mon dir, ziska ozordi mon pa war bann dimoun dan sa bann rol. Msye Burke i dir ki IDC li in fer sa ki neseser dan kad EIA pour sa proze, me defayans i plito lo nivo SIF ek sa devloper. SBC in osi kontakte Fondasyon Zil Sesel, SIF, pour konn son reaksyon swivan deklarasyon ki ICS in fer. SIF i dir ki ICS pa'n enform li lo okenn sa bann konsern e ki i pa pou reazir lo sa kominike lapres ICS. SIF in osi dir ki i pa pou angaz li dan en diskisyon atraver medya ant de lorganizasyon konservasyon ki zot lobzektif pour konservasyon ek Biro Sekirite i parey. Anmenmtan, SIF i dir ki konman en lorganizasyon ki anba lalwa i annan sa responsabilite pour protez Aldabra, i alor bezwen reste alekar pour lemoman e esper desizyon nouvo ladministrasyon konsernan devlopman lo Assomption avan fer okenn deklarasyon. E depi ki sa dezyenm stop notice in ganny enpoze Vandredi le 14 Novanm, Sef Egzekitif Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, Cyril Bonnelame, in dir ki tou travay lo zil in arete. Sa stop notice i siport en prohibition order ki Departman Lanvironnman ti'n fer sorti pour sa proze. Sef Egzekitif IDC, Cyril Bonnelame, i dir ki IDC konman sa kontrakter pour sa proze lotel lo Assomption, li i an konformite avek lalwa e kondisyon ki ti'n met an plas pour konstri sa lotel. Sa stop notice ki Lotorite Plan in enpoze i siport en prohibition order ki Departman Lanvironnman ti'n fer sorti pour sa proze. Sa i an relasyon avek en Notice of Acceptance ki sa devloper ti'n gannyen letan sa proze lotel ti ganny aprouve. Lo kote IDC, nou an reg avek tou bann, as a contractor, nou an reg avek tou bann kondisyon ki Planning in set. Sel issue ki'n arive la, akoz parey ou konnen, ler EIA ti aprouve, i annan sa Notice of Acceptance letter, en NOA, i annan kondisyon ladan ki developer i bezwen fulfill. And apparently, i annan shortcomings ladan, ki therefore, that was why the prohibition order was issued. Epi zot bezwen sort out sa bann issues. Ant zot avek, parey ou konnen, SIF ti'n ganny apwente konman lazans ki pou implement biosecurity and biodiversity, but apparently, ti annan ankor diskisyon ki ti pe happen ant zot pa ti ankor regularize. E sa, mon sipoze ou a ganny detay from Minis Lanvironnman. Msye Bonnelame i dir ki se SIF ki responsab biodiversite e mezir biosekirite lo zil. Zot basically ki pe head now. Either i contract, subcontract, sa en lot zafer. But not IDC, we don't know what ki pe happen right now, akoz pour le moman, the discussion was between the developer and IC and SIF. So, up until today, nou pa ankor konnen ki laranzman ki annan, be mon assume ki kot in arive la soon, sa pou ganny klersi, akoz i pou annan lenpak lo tir sa stop notice, ou war. Selman, biosecurity, biodiversity, it is between SIF and the developer. E rol PSTA dan tou sa la? Zot ti ganny apwente, parey ou konnen, ler proze ti konmanse, lefe pa ti ankor annan sa bann apwentman. IDC ti'n met zot an plas pour at least enplimant sa bann mezir, akoz nou konnen ti bezwen annan. So, bezwen an se moman, zot in ganny subcontracted pour fer sa, be mon sipoze i pa annan sort of pli aspe detaye an term kot involvement PSTA will fall within the biosecurity and biodiversity. E ankor la kot SIF will be able to donn nou plis lenformasyon, akoz zot ki responsab pour sa, war. Nou pa konn ki laranzman zot pe fer an se moman. Selman nou ki ti konmanse, IDC ti konmanse, apre, obviously, we handed over to, ler ti ganny dir pour dir SIF ki pe pran par, pe pran sa bann laranzman, so it was handed over to them. I annan aktyelman 492 travayer lo Assomption ki pour le moman pe ganny peye, me ki pa pe travay akoz konstriksyon in arete. E ziska Oktob sa lannen, sa devloper sorti Qatar, Assets Group, in pey gouvernman Sesel an tou 45 milyon dolar Ameriken, anviron 645 milyon roupi pour sa proze lotel. Sa 45 milyon dolar i enkli finansman pour konstri diferan lenfrastriktir lo zil e larzan lease agreement. Nou'n kontakte Minister responsab pour lanvironnman pour son reaksyon swivan deklarasyon ICS e osi pour konn plis lo sa dezyenm stop notice ki gouvernman in mete lo sa proze. Departman Lanvironnman in dir ki pour le moman i pa pe donn interview ziska ler tou bann diskisyon entern i terminen. Se lakonpannyen ki propriyeter sa proze lotel lo Assomption, Asset Groups, li osi in dir ki pour le moman i pa pe fer okenn komanter. Nou ava rapel ki lapres ti vizit Assomption de mwan pase, le 23 Septanm. Lo sa vizit ti annan reprezantan IDC, SIF, Departman Lanvironnman e Lotorite Plan, e apre vizit, lapres ti kapab demann sa bann reprezantan plizyer kestyon. Sa vizit ti vin apre ki ti annan plizyer alegasyon ki ti pe sirkile lo medya sosyal konsernan sa devlopman lo zil e en stop notice ki ti ganny enpoze le 15 Me sa lannen e apre tire. Nou anmenn ou serten ekstre kle sa interview ki nou ti fer lo Assomption. Parey sa stop notice i endike, i ti ganny issue le 15 Me 2025. E sa ti ganny issue apre ki nou ti annan en meeting ki ti ganny fer konzwentman avek Departman Lanvironnman, ti annan zofisye SIF, zofisye ICS, ti annan zofisye IDC osi tou. E nou ti pe go over bann kondisyon ki ti'n ganny donnen pour sa proze li menm. E nou ti pe go through sa notice of acceptance ki ti ganny issue by Lanvironnman le 3 Septanm 2024. E nou ti pe vwar ki ti annan sa kondisyon ki ti pe koz lo sa biosecurity management plan, ki li menm developer i pa ti ankor neseserman met tou bann mezir an plas avan ler ki proze i konmanse. E sa ti en kondisyon ki ti'n devret ganny abide to. So nou, nou ti pran sa desizyon pour ki nou fer proze arete, pour ki developer at least i pran bann mezir neseser pour kapab action lo, pour konmans travay lo sa biosecurity management plan. Zis sa semenn, nou kapab ganny bann keksoz pozitiv from SIF, from IDC, from developer, kot apre nou'n vwar pour dir i annan nesesite pour nou retir sa notis pour devlopman kapab kontinyen. Pour nou retir sa konsern ki annan pour dir annan dredging lo Assomption. Parey zot vwar la, napa okenn dredging ki pe happen. E i normal, sa en prosedir normal, letan pour beach pour offload, akoz parey ou servi en pe disab, depandan lo son laport, mannyer i ete. me selman zot kapab vwar zot menm pour zot lekor, napa okenn dredging, e napa okenn dredging ki pou arive dan lo Assomption. Partou kot nou'n pase osi nou'n vwar bann trou gwano, en bon pe landrwa ki nou'n pase kot i annan konstriksyon ki pe konmanse ouswa ki'n fer, in ganny konble. Ou konnen dan EIA i mansyonn serten keksoz lo sa bann trou, ki i annan serten lekosistenm ki bezwen ganny prezerve. Ki mannyer zot in kapab, kwa, swazir ki trou pour konble, ouswa pour konnen pour dir sa enn nou pa touse, sa enn nou touse? Eski i annan serten travay ki'n ganny fer? An se ki konsern kontrakter, nou, obviously, plan ki'n aprouve, nou pe enplimant li dapre approval. Si i annan en trou, ou bezwen met en structure la, ou bezwen fer sir pour dir ou sa landrwa i an condition pour kapab tenir sa structure. Me selman nou fer zis kot approval i ete. Me selman si ou pas lo zil, ou war en kantite bann caves, parey mon pe dir, i ankor la. Sa nou pa pe touse, nou fer zis kot landrwa kot nou ganny aprouve. Sa i en kestyon ki aplik pour lanvironnman, IDC, SIF, devloper, is the developer cooperating fully? Eski zot satisfe? An se moman, mon kapab dir wi, parey dan nenport negosyasyon ouswa laranzman, travay avek zot, parey, i annan, zot annan serten ekspektasyon. Be nou, lo nou kote, nou manda se fer sir pour dir, enn, nou konplet kont dapre kontra, e de, nou respekte tou bann kondisyon ki'n mete, e trwa, manage zot expectation as well, akoz Sesel pa lezot pei ki zot pe operate. Bon, lo kote korperasyon, mwan osi mon pou agree avek Msye Bonlam. Lo kote SIF nou osi, nou annan korperasyon, parey Msye Bonlam in dir, nou osi nou fer fas avek high expectation ki nou bezwen manage lo nou kote. En pti pe presyon par ler, kekfwa zot fason travay avek nou fason travay i diferan. Kekfwa par ler zot oule ou donn en pti pe priyorite zot louvraz, kan SIF li i annan son manda pour li menm. Me selman nou fer sir ki nou met tou keksoz anba kontrol, nou manage zot lekspektasyon. Mon pa pou dir nou annan en move kolaborasyon travay, non, me nou travay, nou kapab kordinen. An relasyon avek korporasyon avek devloper, nou pa pe ganny difikilte apre sa dernyen meeting ki nou ti gannyen avek zot. So far, tou keksoz pe al byen. Tou sa ki nou query avek zot, i ganny enplimante, menm si parfwa i vin en pe challenge pour SIF, akoz SIF, parey ou kapab konpran, li osi fek vin dan sa zwe, parey nou dir, sa manda ki'n gannyen, li osi bezwen prepar tou son lozistik ek tou sa la. So, yeah, i slow, me selman work in progress, nou satisfe. E nou pe ganny bon korporasyon, pa zis avek devloper, me avek SIF, avek IDC osi, e Planning Authority. An term sitiasyon aktyel, 2 mwan apre, kwa ki'n sanze? Departman Lanvironnman in dir ki pour le moman, i pa pe donn interview ziska ler tou bann diskisyon entern i terminen. Sa devloper ki propriyeter sa proze lotel lo Assomption, Assets Group, li osi in dir ki pour le moman, i pa oule fer okenn komanter. Bilten i kontinyen avek bann size nasyonal. En prizonnyen ki ti sove prizon Montagne Posée Vandredi in ganny arete. Dapre bann zofisye, Michael David Agnes ti ganny arete boner bomaten dan en loperasyon konzwent ant lafors lapolis ek servis prizon. En lanket pe fer pour determinen ki mannyer sa prizonnyen in reisi sove e si in annan okenn dimoun ki'n ed li pandan ki i ti pe sove oubyen ki'n abrit li letan i ti deor prizon. Servis prizon in osi remersye lekip loperasyon resers pour zot vizilans ek travay e in osi remersye manm piblik pour zot korperasyon ek lenformasyon pandan sa resers. La ki Sesel pe fer fas avek problenm lasesres kot bann fermye pa pe rankontre bokou problenm kot zot pa pe ganny ase delo pour fer prodiksyon marse, Lasosyasyon Fermye in entrodwir en nouvo proze ki zot pe enplimante avek finansman en lorganizasyon Franse anba Linyon Eropeen. Sa ti ganny diskite avek bann fermye dan en latelye ki'n fer lo Praslin pandan 3 zour. Bi prensipal sa sesyon travay se pour ed bann fermye pour fer zot analiz lo ki mannyer zot pou met an plas serten modalite adaptasyon klima dan sekter lagrikiltir, Konsiltan sa latelye, Antoine Marie Moustache, i dir ki menm si i annan problenm lasesres dan pei pour annan en serten letan, kot nou pou osi annan bokou lapli dan pei e sekter lagrikiltir pou bezwen adapte avek toulede sitiasyon. Fermye i deza konpran egzakteman ki annan pour fer. Ki nou pe dir li, se ki posibleman sa proze i kapab anmenn en serten soutyen. Me avan ki proze i kapab anmenn sa soutyen, fodre li sa fermye i fer refleksyon ki bann aktivite oubyen kwa ki pou met an plas pour amelyor son sitiasyon fas avek lasesres, par egzanp, fas avek gro lapli. E en fwa i konpran ki annan pour fer, donk i kapab met en valer avek sa. Setadir, pa en valer larzan, me konpran ki valer i annan pour li, ki posibleman tel aktivite i bezwen angaz ladan, e si i annan nesesite ki i bezwen en pti soutyen sorti eksteryer, i a dir pour dir i bezwen en pti nesesite. E i enportan pour dir ki dan sa latelye, ti annan plen fermye vreman, vreman byen eksperyanse, enkli osi bann zofisye ki ti ansyennman travay dan domenn lagrikiltir, pour konpran pour dir la kot nou, Sesel, i annan en kantite bann metod ki nou kapab valorize pour konbat, par egzanp, lasesres ki nou pe pas ladan. Mon kontinyelman dir sa akoz i vreman, vreman grav isi. Donk, nou'n fer refleksyon lo la e nou'n fer antre dan nou formil administrativ. Koumsa, sa lorganizasyon enternasyonal i a vwar pour dir konesans egalman i egziste isi. E donk, nou'n prezant nou sitiasyon pirman dan konteks Sesel e valorizasyon resours ki disponib isi. Fondasyon Makarios in fer en donasyon en tyek lavaler 100 000 roupi e osi liv dan en pti seremoni Vandredi apremidi kot Minister Ledikasyon. Sa donasyon i ekspekte ed bann zanfan ki pli vilnerab. Fondasyon Makarios, ki Sef Ziz Ronnie Govinden i prezide, ti fer prezantasyon en tyek lavaler 100 000 roupi avek Minister Ledikasyon. In dir ki Larsevek Makarios i annan en laspe folklor isi Sesel e atraver son determinasyon e lanmour pour Sesel ki'n met an plas sa fondasyon pour benefis devlopman zanfan Sesel. Par sa lorganizasyon, se pour ed bann zanfan Seselwa, sirtou bann zanfan ki dan bezwen, pour zot ganny zot bann neseser de baz, parey kaye, lagonm, ballpen, pour zot kapab al lekol e grandi, aprann e vin en sitwayen ki pou ed sosyete demen. E sa ti enn son bi, an regardan bann sitiasyon ki ti egziste sa letan, e parey ou konnen, i ankor set lannen pli annan bann problenm dan Sesel. Alors nou, ki nou fer, tou le lannen, nou fer nou bann meeting e enn bann rezolisyon prensipal ki nou fer, se bursary disbursement. E sa lannen, ler nou pe regard nou kont, nou'n war pour dir i annan 100 000 roupi pour nou disburse, e ki nou fer, nou pran sa larzan, nou donn Minister Ledikasyon, larzan Minister Ledikasyon, li manage, akoz li ki pou konnen dan sak lekol ki kantite marmay ki annan, ki annan sa bann bezwen, e ki la aprezan Minister i fer, i pran larzan, i transfer avek zot, pour zot kapab kontinyen aprann byen lekol. Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, David Pierre, in remersye sa fondasyon pour zot zenerozite. Dan Sesel, i annan zanfan ki dezavantaze, i annan zanfan ki dan bezwen. E sa larzan ki nou'n gannyen, i pou servi pour ed sa bann tel zanfan, pour zot osi kapab fulfill zot bann rev. E sa se pour donn zot sa loportinite pour zot kapab agrandi zot konesans e fer sir ki demen zot vin bann zanfan responsab dan sosyete, bann zanfan ki kapab kontribye pozitivman dan devlopman sosyo-ekonomik nou pei. So sa fon, sa larzan ki nou'n gannyen, i ava ed zot pour zot osi kapab arive. E apard sa cheque, ti osi annan liv ki sa fondasyon ti donnen pour bann zanfan, e se Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Myrna Ilantin, ki ti aksepte sa bann liv lo lapar bann etidyan. En group etidyan lekol Belonie Segonder ki form parti klib lar ek lartizana kot sa lekol pe exhibit zot travay kot galeri Carrefour des Arts an vil. Bi sa legzibisyon se pour montre kreativite, devlopman artistik e osi talan sa bann etidyan. Se depi konmansman sa lannen, bann etidyan lekol Belonie Segonder ki dan klib lar ek lartizana kot sa lekol in fer bann proze lar ki relye avek kwa ki zot enterese ladan. Sa i diferan proze kot bann etidyan i kapab devlop zot konpetans e talan, parey ilistrasyon, servi papye mase, dekoupaz e kreasyon dekorasyon avek lobze resikle. Sa bann travay ki zanfan in fer pe ganny ekspoze dan en legzibisyon kot galeri Carrefour des Arts. I annan bann pannyen, sak ek pers, labouzi, bann bizou e savon, parmi lezot. Mon ek mon group, nou'n fer sa de pwason ki la, e nou'n met en ta hard work ladan. Ou bezwen desin son shape lo en bout karton, apre ou koup li, apre ou servi bann newspaper, ou fer bann boul, ou fer li vin en shape pwason, apre ou pran papye mouye, ou kol lo la, apre ou pas lakol lo la pour li vin red, apre ou penn li ek en coat of white paint, apre ou met sa bann kouler lo la, ou fer li zoli. Mon ti byen kontan ler mon ti pe fer sa proze, i ti tre enteresan. Nou ti'n research en pe lo sa pwason tou, e i ti pran apepre en 3 a 4 semenn pour nou fini fer. Ansenyan pour lar kot lekol Belonie Segonder, Christy Esparon, i dir ki sa legzibisyon i montre lenportans kreativite e devlopman artistik dan bann zanfan. Parey ou war konmela, pa tou manrmay ki war lar konman en keksoz konmsi ki enportan. Me nou, nou krwar pour dir dan lar i annan valer, so nou deside pour montre zot en pti pe bann diferan lar, konmsi ki zot pa stuck zis parey mon dir ou lo sa drawing, kot i annan lezot keksoz ki zot kapab fer e i annan lavenir dan lar. Akoz parey kot nou lekol nou fer bann diferan klib, parey i annan candle making club, i annan illustration. So, ou war bokou manrmay i enterese pour join bann klib, pour fer bann diferan aktivite. So, nou war en bon pe logmantasyon. Nou pe deside pour nou kontinyen avek sa bann klib, pour ganny plis manrmay e osi pour montre lezot dimoun osi pour dir lar i annan lenportans. Se direktris sa lekol, Merge Nancy, ki ti'n ofisyelman ouver sa legzibisyon. Pandan seremoni, ti annan en defile lanmod kot bann etidyan in ganny sans pour prezant zot lenz ki zot in koud zot menm. E dan sa lekspozisyon, manm piblik i osi kapab war desen ki bann zenn in servi avan ki zot kreasyon i vin en realite. Nou'n get en fabrik avan, apre nou'n visualize dan nou mind, apre nou'n desinen. Mon anvi vin en fashion designer, ouswa designer itself, pour design dresses, houses. Mine is inspired by 90s attire and also 90s headwear and accessories. Inspired about the past and how people used to dress, how different it is from how people dress nowadays. Manm piblik i osi kapab aste sa bann keksoz kot apre sa larzan pou ganny mete dan fon lekol pour ede aste plis materyo pour proze lar e lartizana ki a benefisye devlopman sa bann zanfan. Lekspozisyon pou ale ziska le 27 Novanm. Aktyalite sports aprezan, Sesel in ankor enn fwa kit son mark lo lasenn bodybuilding enternasyonal. Veteran bodybuilder Rodney Henriette ti delivre en performans eksepsyonnel dan NPC European Master World Championship ki ti fer pli boner sa mwan Milan, Itali. Rodney, ki ti pe bataye akote bann meyer atlet enternasyonal, i retourn Sesel apre de zour konpetisyon avek en meday lor e osi enn larzan. I anmenn lafyerte pour Sesel e son kont meday dan bann konpetisyon enternasyonal sa lannen in ariv 10, parmi i annan wit lor. ti en larive trankil pour Rodney, avek selman son de lantrener, Mike Etienne ek Janice Benstrong, ki ti lo airport pour rankontre li. Rodney kontinyen briye lo lasenn enternasyonal, sa fwa si dan konpetisyon prestizye NPC European Masters World Championship an Milan, Itali. Sa levennman ki ti fer le 15 ek 16 Novanm e ki ti atir atlet sorti dan plis ki 25 pei e anmenn ansanm plis ki 250 konpetiter, i ganny konsidere konman enn bann pli gro konpetisyon bodybuilding lo nivo Masters. Pour Rodney, premye zour sa konpetisyon ti en statement for disiplin, leksperyans ek rezilyans. I ranport meday lor kategori par anba 80 kilo pour bann Masters par lao 50 an, kot la i pou fini par devan 11 konpetiter sorti atraver lemonn. Ler i kriy senkyenm, i kriy katriyenm, i kriy trwazyenm, i kriy dezyenm, i kriy trwazyenm, reste mwan, mon sa bokou bor mwan la. Konmsi mon dir, mwan, mon lespri, mon dir, be at least, ankor en silver. Be ler kriy sa boug la, mon, konmsi mon reste pre, mon dernyen dimoun la. Fransman, lemosyon konmsi pa sann deor, konmsi zis la mi koule. Konmsi mon fer koumsa, zis mon pez mon lizye koumsa la, mi koule akoz konmsi mon pe ekspekte, mon pe reve si en zour mon annan yet, mon kapab kit Sesel, al pran par dan sanpyon Lerop, e depoz meday lor parmi tou sa bann atlet bor la. Pour mwan, ti en lemosyon, mon kapab dir, mon pa kapab menm describe ou menm, konmsi. Demande konmsi eski ou pe reve, realite, konmsi, ou konnen, mon pran en pe letan pour mon kapab, konmsi, aksepte pour dir, be, sa Rodney ki la, sorti Sesel, en pti popilasyon 90 000 dimoun, e ranport meday lor. Son fizik, kondisyonnman ek prezans lo stage ti fer li fini lo pli o mars podyonm e ranforsi son repitasyon konman enn parmi bann atlet Seselwa ki'n akonpli bokou dan bodybuilding lo nivo Masters. Son lakonplisman pa ti aret la, Rodney ti apre partisip dan kategori Masters par lao 40 an, divizyon anba 80 kilo, kot la i ti vwar li akote bann atlet pli zenn, serten menm 10 an son junior, me menm sa diferans dan laz e lentansite sa line-up, i ti asir meday larzan enpresyonan parmi 10 konpetiter, ki prouve ki son nivo preparasyon e konsistans i reste lo en klas mondyal. La se nimero. E se sa muscle maturity, son muscle maturity. Parey atlet pe kontinyen compete year in, year out. E letan koumans la, i ganny sa maturity. E pour compete parey bann boug 40 an, pour anba 80 kilo. E ler ou pe get zot, pa pou dir, bann boug i pran, apre, mon dir boner, bann boug vreman bon, ou war. E mwan, mon krwar ki'n fer mwan pase se kondisyon ki mon vin avek a vwayaz. Mon les tou dan portre, a vwayaz, mon vin avek kondisyon, konmsi mon kapab dir, enorm, ki fer mon kapab stand parmi le meyer. An plis ki sa de meday, in osi sorti dezyenm an zeneral dan line-up pour ganny en pro card dan kategori Masters par lao 50 an. Ki degre pre ou ti pre avek ganny sa pro card? Well, mon target mon ti pour at least anmenn en pro card Sesel. Premye bodybuilder dan NPC anmenn en pro card. Me mon kapab dir, mon mank li en pti bout, me sa boug ki'n gannyen li, i sorti Germany osi, fransman, i bon. E lo grander, bokou pli gran ki mwan, bokou pli larz ki mwan, pli gro ki mwan. So, i ti deserve. E mon target ti at least fer final. E from final, se lager pour ganny pro card. E malerezman, i pa'n arive, sa boug in gannyen. E pour mwan, mon satisfe, akoz kot mon'n sorti, kot mon'n arive, pour mwan, dan mon spor, dan mon parkour, mon kapab ekrir lot sapit dan spor Sesel, e pour al achieve osi pour mon lekor. E ki osi ava ouver laport osi pour lezot bann bodybuilder ki pa deryer mwan. Ou ta konnen pour dir, be, si Rodney in fer li, si Ziad in fer li, si Patrick in fer li, then nou osi nou kapab fer li demen. Menm si in rat sans pour vin en bodybuilder profesyonnel, son bann bon rezilta dan sa konpetisyon elit i donn lendikasyon ki i pa lwen avek akonpli en tel fe. In les nou konpran ki son performans Milan, Itali, in fer li fini kalifye pour prosen konpetisyon ki pou fer Lespanny an Zen lannen prosenn, sa i en Master Olympia ki li osi pou donn pro card. E Rodney pou vin premye Seselwa pour partisip dan en Master Olympia. Sirman, travay dir i kontinyen. Apre en poz pandan moman festivite lafen lannen, boner Zanvye, preparasyon entans i komanse avek bi ganny sa pro card. Performans Rodney Milan i ankor enn fwa souliny potansyel Sesel dan bodybuilding enternasyonal. Felisitasyon Rodney e bonn sans pour laswit. Dan volleyball aprezan, dominasyon City Ladies i kontinyen lo ARSU Ladies. Sezon pase, zot ti pran tou lakoup e i sanble zot pou kontinyen zwe pour satisfer zot dezir. Sa se pour rakle tou tit e reste lekip pli dominan. City Ladies in konmans son kanpanny avek SVF Shield. Premye match pour Shield Federasyon ti match fanm ant City Ladies, favori sezon pase, e vis sanpyon ARSU Ladies. Premye set ti baskil tou dan kote City, ki ti pe fer sa ki zot ti anvi kont ARSU, ki menm keksoz senp ti sanble difisil. Pa ti drol alor vwar City Ladies ranport sa premye set 25 lo 9. Skor en pti pe bizar, prenon kont de lekip pli elit dan sa sport. Dezyenm set ti baskil dan lot sans, se ARSU ki dominen en pti pe e fer marse zot plan zwe. La zot resepsyon ti amelyore e zot ti servi bokou zot pli gran zwer santral Petra Richard ki fer tre byen lo net. Ti marse pour sa klib Sid Mahé e pa ti drol vwar zot egalize en set partou lo skor 25-20. Fodre dir ki ARSU ti san enn zot pilye, Mariel Borne, e bann zwer etranze ki'n si oule ed zot dan zot parkour sezon pase. Lo kote City Ladies osi, bann zwer remarkab ti absan, notaman Manuela Monti e meyer paser Losean Endyen Jane Warsou, osi byen ki lot zwer etranze Nelly. Me sa pa'n afekte performans City Ladies, akoz zot ti touzour annan meyer zwer volleyball pour lannen 2024, ki osi meyer atakan enn dan Losean Endyen, Angelique Adeline, ki'n ankor montre akoz i nimero 1 ler i ed son lekip repran lavans apre trwazyenm set 25 lo 18 pour met keksoz 2 lo 1. Dan katriyenm set, ti ankor sa lekip an nwar e mov ki reste dominan. Sa sezon, zot in ganny servis Dania Waro e zwer etranze Ntesang. Zot ranport Shield Federasyon ler zot met en lafen e katriyenm set lo skor 25 lo 20. City i reste si oule swaf pour tit. Well, en pe letan nou pa pe zwe volleyball, me selman mon dir lekip felisitasyon. E parey ou vwar, nou'n perdi bon de trwa zwer nou osi. Bann zwer i bouze dan lezot tim. Nou'n sey recruit de trwa nou osi. Nou zwe ankor en pe dousman, nou pa ankor vreman adapte ansanm. Nou annan zwer ki pe zwe dan pozisyon ki nou, mon'n sanze, ki pa'n zanmen fer li. So, me selman mon krwar nou'n fer tre byen pour nou pran sa lakoup. Tre byen. Eski nou konnen pour dir, sezon pase, City Ladies ti rakle tou. Zot pe vin tou, pou pran tou sa ki annan sa sezon. I annan diferan keksoz ki pa pe mars byen, ou konpran? Nou bezwen travay. Selman, sport i anmenn nou ansanm, ou konpran? E letan nou ansanm, nou pou fer byen. Si City Ladies i retournen, nou ganny sa bann zenn, bann zwer i travay ansanm. Sa i pa apel voa, sa i apel nou travay dir, nou train dir. Se osi bann zwer nou met ansanm. Si nou gannyen, e sa i alafen i prodwi ki nou travay. Se Dickson Sizet ki nouvo lantrener ARSU. Sezon pase ti pe asiste meyer lantrener volleyball 2024, Alvin Jean Bonlam, ki nepli avek sa lekip. I annan defayans dan kan ARSU e i dan zot plan pour amelyore pour zot kapab atak sa nouvo sezon. Match i pa'n mal ale, i annan de trwa bann pti fot ki bann zwer in fer, parey lo defans, en pti pe servis. Tousala i bann keksoz ki nou bezwen amelyore pour sa nouvo sezon ki pe vini. I annan enn nou zwer kle ki lo vakans, nou napa okenn zwer etranze pour le moman avek nou. Dickson, nou vwar ou, nouvo lantrener ARSU, en zenn osi. Mannyer ou pe anmenn sa soulye soule? Manrmay fantastik, manrmay vin training, annan respe, byen normal. E i en soulye ki pa tou dimoun ki pou le mete. Me selman ki ou a fer, mon'n ganny aprose, e zot manager in war pour dir mon kapab travay ek zot, e mon pe travay ek zot, nou a gete kote nou kapab arive. E poukwa pa ranport Tip League sa sezon. Touzour volleyball, sa fwa si lekip zonm. Neo Boys i demar sezon 2025-2026 lo en bon not. Zot ki'n ranport premye trofe Federasyon Volleyball Sesel, sa apre pas dernyen sezon antye mwen performan ki lekip Premium Spikers ki ti domin sezon pase. Neo Boys i ranport SVF Shield. Lo kote bann zonm osi pa ti drol pour vwar le de meyer lekip anfas kont kanmarad pour sa match louvertir, Premium Spikers ki'n fini sanpyon san defet e Neo Boys ki'n fini dezyenm. Premium Spikers in anrezistre pa mal bann zenn zwer dan lekip pour sa sezon e zot ti konmans avek zot menm. Ti en volleyball plito balanse ant le de lekip. Donk, skor in reste kole e set in desid ver lafen. Premium Spikers i pase 25 lo 21 pour zot pran lavans. Dezyenm set ti osi en replika premye set, kot skor in reste sere, me eski Spikers pou osi sanse parey dan premye set? Lasans ti plito pour Neo Boys ki zis pase. 2 pwen ti departaz sa set dan faver Neo, skor 26-24. Premium Spikers ti entrodwir bann zwer pli eksperimante dan trwazyenm, pa ki'n aport bokou pour zot, ou si oule, Neo Boys in plito kapab gard konsantrasyon e zot zwe in amelyore. Zot dominen avek en pli gran lekar e pran lavans dan sa rankont lo skor 25-15. Katriyenm set, formalite ouswa sans pour anvoy match pour desid dan tie break. In annan par moman lenstans kot volleyball in pli enteresan, bann lesanz pli long, osi byen ki bann bon defans lo net. Neo Boys i bate 29 lo 27, vedir fini lanmenm e zot venker Shield Federasyon. Coach Rudy Joseph i plito satisfe avek performans lekip. Mon pou dekrir performans lekip konman satisfezan. Satisfezan akoz nou ti annan keksoz nou'n travay sa dernyen mwan. Nou ti pe anticipate sitiasyon ki mannyer pou ete, mon ti predict pou annan en 3 lo 1, it could be any way. E letan mon war team in ganny vin mete lo court, mon ti en pe worried akoz ti annan bann zwer ki'n fek entegre dan Spikers. E mon konnen ki bann vreman bann bon zwer, bann bon zenn zwer. And nou'n reakte vreman byen avek akoz mon ti'n prepar manrmay pour nenport sitiasyon ki arive. E mon vreman kontan sa. Parey ou'n war, en bon pe set ki nou'n sorti deryer, skor in kit nou, nou'n kapab remonte pour nou win the game. And mon bezwen dir pour dir sa i en keksoz ki nou pe travay lo la. Tou sesyon training, e nou ensiste ki manrmay i annan en fighting spirit, e ozordi zot in demontre sa. Nou kapab ekspekte bokou plis ankor, bokou pli vit, bokou plis eksitasyon. The sky is the limit, kot mannyer mon war. Akoz bann zwer i zenn e mon konnen pour dir i annan sa lespas. Zot letan volleyball i zis la, e i annan en ta pour zot zwe. Nou pe kontinyen avek entegrasyon dan lekip, e mon ekspekte pour annan bokou plis zoli performans dan lefitir, definitivman. Premium Spikers dan tranzisyon e lantrener Didier Dugasse i krwar dan abilite son bann zenn zwer e i santi i pou arive kot i anvi avek sa bann nouvo talan. Non, fransman, ki'n arive zis ansanm ek kanmarad, sa gel, ok, sa gelling ant bann zwer ek kanmarad ki normal, akoz en bon pe nouvo zwer ki nou pe mete, e a bann zenn zwer osi ki pe vini, very, very promotan, mon pe dir zot ki just watch out, Spikers. I annan bann defet ki mon'n gannyen ki deep inside, mon feel like we are coming next. Parey i le ka, SVF Shield i demar nouvo sezon volleyball. Lig in konmanse ozordi pour premye divizyon zonm e dezyenm divizyon fanm ek zonm. Bann match lig pou zwe pandan lasemenn osi. Premye match lig pour bann fanm premye divizyon i Vandredi le 28 ant Cascade e Saint Louis Bombers. Nou reste lo volleyball, Frankie Etimier i chairman Federasyon Volleyball Sesel, in satisfe avek nivo de match pour louvertir sezon. Etimier in osi koz en pti pe lo zot progranm pour lannen e in reponn kestyon nou zournalis lo serten konsern bann manm federasyon. Federasyon Volleyball i annan lentansyon etabli en platform pour beach volleyball osi. Parey zot in vwar ozordi, nou'n ganny nou de ase zoli match pour sa SVF Shield. E demen nou National League i konmanse avek bann match premye divizyon, dezyenm divizyon pour bann msye avek madanm. Sa i pou ale ziska dan milye Desanm, kot nou pou pran en poz, epi pour nou rekonmans kontinyasyon an Zanvye. Be antretan, dan la dezyenm semenn Desanm, nou pou annan nou en International Beach Exhibition Competition ki pou ganny fer dan Paradise Arena. E zot a kapab ganny plis lenformasyon kan zot pas kot Palais des Sports, ou pou war bann lansenny konmans pe mete. Epi nou annan petet anviron petet 99%, nou pou host zwe klib pour Losean Endyen isi Sesel an Fevriye. E detay osito ki nou finalize, nou pou fer konnen bann dimoun. E zisteman, Msye Etibier, letan nou get fixtures, nou vwar pour dir bann match i konmans 5h30 apremidi. Petet i annan lekip deza pe konmans konplent en pti pe, zot pe dir akoz zot pa konmans li 6h, akoz vi nou konnen pour dir bann zwer i travay, eski zot pou ariv atan pour match? Nou'n prevwar, be selman parey nou dir, nou pe remet lavi dan volleyball, nou pe konmans sezon en pti pe tar. Prezan nou pe target Lendi, Merkredi avek Vandredi osi pour nou run bann match. Nou konpran bann kontrent, selman nou konnen bann lekip pou fer zot mye. Nou annan finisyon tar osi, kot i annan bann kontrent transpor. E mon krwar ansanm nou pou kapab rezoud tou nou bann pti issue ki nou annan. E en lot keksoz nou'n remarke lo fixture, se ki tou bann match i Palais des Sports. Nou konnen pour dir avan match ti pe zwe Gymnase La Promenade. Eski sa i vedir Palais des Sports pou le sel venue pour volleyball? Pa ditou, nou pou servi Gymnase Community Centre, e parey dan Dimans, i zis en balans pour nou kapab, i annan telman bokou match, donk nou sey progranme pour nou kapab fini li, pour nou kapab pran sa poz. Nou poz, nou sipoze pran pour 2 semenn, annefe nou pou poz pour zis en semenn, akoz nou, annefe nou pe konmans an retar. E apre en lot keksoz osi ki nou'n remarke, i annan zour, sirtou parey dan weekend, nou vwar pour dir i annan zis match dezyenm divizyon. E tiket i peye, petet i annan dimoun i pe demande, bon, pour pey tiket match, tiket pour mon vin get match dezyenm divizyon, akoz i napa sa melanz, si oule? Non, pa vreman, i sipoze annan en melanz, me selman nou kapab revwar sa tranzaksyon. En pti keksoz petet ki mon'n manke pour azoute, dan Desanm, nou pou sey reviv volleyball en kou, nou pou fer en tournwa top 5, kot nou pou met bann tim premye divizyon, pour nou sey relans sa momentum volleyball dan pei. E vre ki en dernyen pti mo lo beach volleyball, nou konnen pour dir la, i annan sa tournwa ki ASU pe al fer la an Desanm. Lo kote federasyon zot menm, eski kan ki nou ekspekte vwar zot lans vreman dan beach volleyball, annan en lig pour beach volleyball? Nou prevwar pour nou sey met en lig volleyball an paralel avek indoor. E nou pe vreman sey nou mye pour nou met nou beach commission an mars. E a se moman la, sa louvraz pou ganny fer par nou technical commission. Nou ekspekte donn zot bann lenformasyon akoz mon krwar beach i enn kot nou kapab fer bokou, bokou mye. Parey zot in swiv dernyerman, nou ti al partisip dan konpetisyon Réunion, Comores, la kot nou de duo Angélique avek Hillary ti ganny meday lor. Mon krwar i annan kantite prospect dan beach volleyball e nou pou vreman met en pti lanfaz lo la. Netball aprezan, lekip West Girls i sanpyon konpetisyon Praslin Open pour bann klib yer dan dernyen tournwa pour lannen lo court Baie Ste Anne Praslin. West Girls ti domin klasman avek 9 pwen dan trwa match pour vin sanpyon. E an tou kat lekip fanm ti partisip dan sa tournwa. Sa tournwa ti konmanse byen bomaten avek partisipasyon kat lekip, zot ti zwe lo en baz lig e tou bann match ti al dan de kar 8 minit. Lekip La Salette, Health, Scorpion ek West Girls ti pou bataye pour sa tit Praslin Open pour sa lannen. Sa ki ti termin avek plis pwen, byensir, ki ti pou ganny kouronnen sanpyon. La dan sa tournwa, West Girls an roz ti dominen. Isi dan match kont Scorpion an ble, West Girls ti fer viktwar 6 lo 3. Dan sa match, goal shooter Milidna Marie ti fer en hat-trick. Antretan, dan lot match, La Salette an blan ti bat Health 11 lo 4 e Scorpion osi ti bat Health 11 lo 4. Dezyenm defet pour Health an ble ti'n retir zot konman enn bann favori pour ranport sa tournwa sa lannen. Zot trwazyenm defet ti kont West Girls, me sa ti dan zot premye match kont sa lekip. Apre, dan zot trwazyenm match lig, West Girls an roz ti zwenn La Salette ki ti pou bezwen bat li pour kapab gard son sans ranport sa tournwa, vi ki zot ti deza annan en viktwar lo klasman. Sa letan, lekip West Girls li ti'n fini gout en dezyenm viktwar. Dan sa enn dernyen rankont pour West Girls, zot ti fer tou byen pour ranport sa match par lekar de gol, 4 lo 2, pour fini antet lo 9 pwen apre trwa match. Zot vin sanpyon tournwa Praslin Open. Zot ranplas Anse Etoile Sisters, lekip ki sezon pase mazorite bann menm zwer West Girls ki ti pe zwe anba sa non. To win, it's such a great achievement. I'm so proud of ourselves, our team, we worked really hard. There was some really tough competition and we fought through it and had a really good day. It was really good. Did you make any special preparation for the last tournament? No, we didn't really have any training or anything, but I'm new to the team. We all worked well. They're such a lovely team. They accepted me in so quickly. We gelled so well as a team. I think they're all just lovely. Such a lovely teammate that we just clicked and had a really good game. Dan dezyenm pozisyon avek de viktwar e en defet, ti Scorpion lo 6 pwen, e zot fodre dir ki zot ti'n termin konpetisyon avek pli bon latak, zot fini avek en diferans 20 gol, sa ti 15 an plis ki sanpyon West Girls. E trwazyenm plas ti al pour La Salette avek en viktwar ek de defet, zot termin lo 3 pwen, tandis ki lekip Health zot sorti katriyenm san okenn pwen. E dan bilten demen, zot a kapab swiv konpetisyon netball Praslin Open pour bann lekol segonder. E se lo sa not ki bilten i terminen. Mersi byen pour ki'n swiv. Pas en tre bonn sware.